ngasi gi maru ba pauda Manipur ge Praja miyamna communal oiba rasanti pamde haibusi lagdiba mikal asina utlagani haina Chief Minister Okam Ibobina phongdokre. Political party kudimagna yellow bina taba mitopta vote lepage ayaba piba yaroi haina JCILPS na phongdokre. Amasung miyamna asuk waringai matamda mikal taba maram sade haiduna ipsa amade atai luk marina mikal boycott taba galwenana vote hadagadaba nimita protest tabodore. Kurumzari ISTV ki pau miyang tabiri bapuna mapu taramna oksari ngasi ki maru ba pau sandok na pizari. Zati kanu kaya na punna kundariba Manipur ki Praja miyamna communal oiba rasanti pamde haibusi lagdiba taramathoi suba Manipur Vidhan Sabha mikal da mayek sengna taktuna zat bizat khaidaba secularism da thajaba thamba Congress party da miyamna vote piduna amukana Manipur da Congress ki sasan lakani haina Manipur ki Chief Minister Okam Ibobina ngasi MLA Dr. NG Bijoy ki mikal ki phiral singkat pigi tharam da phongdokre. Khurai Block Congress Committee na sindana pangthokkiba thoram aduda Deputy Chief Minister Gai Khangam hangang Kendra Congress ki mirep oriba N Ratan amadi Khurai Block Congress Committee ki lusingmu kyana saruk yakhi. Chief Minister Okam Ibobina makhata na phongdokkibada Congress Party da zat bizat laira anang khaidaba dharma punama pu ikai khumnaba party ni BJP di zat bizat khaibadungna handak pangthokkodoriba state manga ki election ki ticket laukthokpada minorities oriba Muslim da Manipur khakta da amakhak piba asina BJP ge asengba wakalon adu taksarabani Manipur ge territorial amadi emotional integrity ngakna shanti level lamdam ama ohenbada Congress party natana laite Praja miyamna Congress pu thajaba thamduna mathang ge tam asisu Manipur da Congress ke sasan lehenbiyo haike district target si semakpa matamda mayam ge harau do iralogani thaban choba yabana choba don gayu yabana yaiba ade kendan thanga yabana thaba sibo Praja sina asokki matok thawang ngangi tawda garino political party kharna moina masi tawdagi economic blockage se tholi ni haibani economic blockage se moina injala tawni haibisi masana dum tagra ba seba. Deputy Chief Minister Gai Khangam na phongdokkibada Congress Party asi Prajana semjaba Prajana control tawjaba party ni Rashtriti gi dal ama oiba khak natana Praja gi movement amasu oiba Congress ni adubo Rashtriti tawribani haiduna BJP na Manipur da hauji sathariba economic blockade asi Chief Minister pham thadok labadi athuba matamda handuk hanma ngamgani haina phongdok leba asina tak libadi BJP ase UNC amadi NSNIM ga puna sabmenaba party amani haibadu mayek senga tapui khudam ne haike Political party kudimagna yellow mina taba mitopta vote lepage ayaba piba yaroi haina JCILPS na hairi kaisambata leba JCILPS ke office ta pangthokiba pawgi mi pham amada convener in charge BK Moirang sana yellow mi kanana ba sarkar na bill pass tawduna ek ondriba fawali singa masama panyakhai ki mathoi gi matungda lakpa yellow mina taba nan Manipuri mitop singda state assembly election da vote lepa JCILPS na athingba thami Makoi bu ticket piduna vote levan bahaibusi Manipur bu makoi ge makhada lainana ba sinma thawong oigani Kangpopi kendra gi Kharga Bahadur Tamang Congress ki ticket piduna vote lepnana bagi ayaba piba yaroi Manipur na British ki makhada lairingai Manipur ge ningthaw Buddha Sandrana ningthaw oiduna palingai lisinga masam panipu taruki August tang kunga tarukta Manipur state darban Nepali miyoi humphumari Manipur da laibagi ayaba piramki madugi manungda Tamang haiba Nepali jati asi yaugde machine maram oraga matam adugi sauda nauda nati haibasi mayek sengre JCILPS na Kharga Bahadur Tamang lising masama panipu taruki matam kharat thengthaba amade lising masama panyakhaiga mathoigi mamangda lakpa miyoi oibra haiba mayek sena khangnabagi damak Kharga Bahadur Tamang ngarang tang nipangi ningkilpung ama taba matamda kanatomida unanaba hairibada ayaba pirakhi
माना लाख मतरमदा महाक मसागे बायोडाटा अमदी मदुबु सपोर्ट तब डॉक्यूमेंट्स सिंग लोइनना लाखपियो हाइकी अदुबु महाक मसा लाखिदे महांगा लाखिदबा असिना ताकपदी महाकी मतिक साबा डॉक्यूमेंट पुथोपंग नमजे हाइबा ताकपनी पॉलिटिकल पार्टी खुदिमंग लिसिंग सापना खैगा माथोगी मतुंग संगलप येलोमी नतबा मिटोपता कैंडिडेट ओबेगी अयाबा पीडबडी JCILPS न हक्सिन लौगनी पॉलिटिकल पार्टी खुदिमंग नसु मणिपुर के तुंगी मिरोगी दमक खलगा इलेक्शन मैनिफेस्टो फोंग मतमदा मणिपुर ILPS अन हंबगी वाफम याहनगदबनी अमदी पार्टी की फिरे मयक सेंगना खंगनगदबनी कैंडिडेट ओगदबसिंग नसु ILP की मतंगदा मसा मसा की ओइब फिरे मयक सेंगना मीडिया की खुथांग लाउथोपियो हाइखी नसी लेंगांगना मणिपुर की मियांगी तुंगी पुंसियोबु कनब पामनबा ILP की बिल पास तौगे हाइबगे अचेतवा लेबिरगदी मितोपता टिकट पीगुना कैंडिडेट ओहलिबसी अथुब मतमदा रिव्यू तौगदबनी कैंडिडेट मसानसु विड्रॉ तौगदबनी मणिपुर दा लैरिबा पॉलिटिकल पार्टी खुदिमनसु 1951 की मतुंग चंगलक्पा येलोमी नतबा मितोप मियांचा सिंगा कैंडिडेट ओहलबदी JCILPS ना यामना हक्सिनना लौगनी लोइनना पॉलिटिकल पार्टी खुदिमकी मफमदा JCILPS ना अपील तौरी मदुदी मणिपुर की तुंगी मिरोल की दम खलगा इलेक्शन की मैनिफेस्टो फोंग मतमदा ILPS ना हंबी वापम यावन बिदना पार्टी की फिरे मयक सेना खंगन भी मणिपुर की हौजिक लरिबा खम थेंगना वारबा मतम असिदा पांगथोकदोरिबा मणिपुर असेंबली इलेक्शन सरुक यारारोय हाइना इफ्सा कांगलामई किल CLK अमदी KSA ना फोंदोखरे कैसामबत लेबा इफ्सा के ऑफिस ता पांगथोकिबा पावगी मिफम अदुदा लुप मंगा असिगी थौपुबा कयाना फोंदोखिबदा मियाम असुक खम थेंगना वादुना लरिबा फियम असिदा भारत सरकार अमदी मसिगे कॉन्स्टिट्यूशन ना करिसु नासुंगदना इलेक्शन सिनगनी हाइना तौरिबा असि मणिपुर मियाम असिबो ख्वाइदिगी अनेमा थाकता लैबुगुमना लौबनी पांगथोकदोरिबा इलेक्शन असिदी इंडिया असि डेमोक्रेसी चटपा लेबाक अमनि हाइबा पृथ्वी के लेबाक ममांग उत्पा याननबनी लंगदम असिगी मियाबु कैसु लेतना खनबा अमदि लो लेतबा लेबाक अमगुमना तौनिंग तौबा याबा अमगुम थमलेबा थोंग असिदा इलेक्शन पांगथोपगी वाहन थोक लैहनद्रे लेंगाकपसिंगना हौजिक ओरिबा फिवम असि कोकसुंगसिनदुना वारसिन पुरनबा होनबगी महुता लालक असिदा भोट सिनगनी हाजुना मियाबु अपंग बसिबा थोंग असिना पांगथोकदबा मिखल असिदा सरुक यारारोय हाइबनी इफ्सा के प्रेसिडेंट के आई सिंखई लुवांगसाना मखाताना हाइकिबदा पैसा खरा पीरगा भोट थादबा थोरकनी मीना भोट लेबलगा वाकल मसल हातोक नहनबा भारत लेंगा के सिलिबा थोंग असिदा आइकोना सरुक यारुरगदी आइकोय असि मियामना कर्म मखल के मियोइना हाइना हंगनखिगनी भोट पांगथोकदबा निमित असिदा लुप मंगा असिगे थौमी सिंग यावना मसिगा चटमिनबा मेंबर सिंग पुंदुना वाकल मिफम अमा पांगथोकनी हाइखी अखोई थमोइदा यामना पेंसिदबा अमगा लोइनना अखोई वॉलंटरी ओइना अखोई लाकदोइबा तरामरक सुबा मणिपुर की इलेक्शन असिदैदा अखोई इसा इसाना याजना अखोई भोट असि थादजररोय यावजररोय हेबसि ngasiगी मिफमसिदा अखोई के चमिनरिबा लुप मंगाना अखोई की लाउथोकसरी नेशनल पीपल्स पार्टी की मीडियम ओगदब सिंगिंग लाउथोपग लोइनना हंदकी मिखल असिगी पार्टी की मैनिफेस्टो फोंख्रे होटल ग्रांडेदा पांगथोकिबा थौरम अदुदा नेशनल प्रेसिडेंट कर्नाट संगमा जनरल सेक्रेटरी विवेक राज वांगखेब सरुक याखी पार्टी असिगे लाउथोकिबा मीडियम सिंह अदुदी कैसामथोंग केंद्रदा एल जयंत कुमार ओइपोक्टा वाई जय कुमार सगोल बंदा जी सैतबती वांगोइदा KS लोकेन पासोइदा CS बिजोय खांगबोक्टा हाजी आशरत अली वागाइदा MD हाबिबुर रहमान लिलोंगदा डॉक्टर मनिरुद्दीन शेख सांदेलदा लेटपाव हाउकी टेक्नोपलदा डेविड मरिंग साइकुलदा CS आजांग खोंसाई अमसुंग खुंद्रापम केंद्रदा ए लालानी नेशनल प्रेसिडेंट कोना संगमाना हंदकी मिखल असुदा पॉलिटिकल पार्टी अमत नमपुंग फाबा मेजॉरिटी फंगम नमलोय मरम अदुना सुंगसिनबा गवर्नमेंट अमा सोयदना लाकनी मजुदा NPP ना असोबा थौदांग लौगनी हाइकी Our stand is very clear that this economic blockage should not be there. This affects the daily lives of the people. It affects the normal life of the people. There are issues, and I think nobody denies that there are complications, and I think these can be sorted out by dialogue and discussion. NCP की सुमीरक ओगदब सिंगी मिंग असि लाउथोक्रे मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोकिबा पावगी मिफम अमदा पार्टी असिगे नेशनल सेक्रेटरी नॉर्थ ईस्ट इंचार्ज नरेंद्र बर्माना मिरक ओगदब सिंगी मिंग लाउथोकी थरम अदुदा स्टेट प्रेसिडेंट S इबोयामा पार्टी की वंगांगलो NIMI खान अमसुंग निंगथोजम DTN सरुक याखी
Narendra Brahma na NCP asi awang no poki miyam na yama thadaba party amani mamang na su Manipur gi Mikhal da NCP gi MLA gi seat phangki hanak su Manipur miyam na NCP amadi masiga satmin nariba left party sing da hena thadaba thamlakani haiki. There are a lot of applications, but it is under scrutiny. We don't want to fill up candidates just for the sake of filling up candidates. We are also looking into their contribution, to the people of Manipur. Thangmaiban Kendra ki BJP ki mirep oriba Jotin Waikhong ki Mikhal ki nomination file tokre Imphal West ki SDO oibata natana returning officer su oriba Ramananda Nomai Kapamda nomination file tokiba aduda BJP ki hanigi President M Bharat amadi hanigi Chief Minister Radhabinod Koizam yauna thomi kya su saruk yaki. Andro Kendra BJP ki mirep Nimai San Luang amadi INC ki mirep TI Syam Kumar ngasi makuiba sagot pa masing yamlaba waka single wenana Mikhal ki mirep se Porong Part DC complex leba SDO Kairao Bita election aro pising nakre mirep se pisilur bamatungda BJP ki mirep Nimai San Luang phongdok kibada Andro Kendra da handa pangthokaduri ba Mikhal asi Kendra asida criminal muthatna bagi Mikhal oigani wenana Mikhal da mai palaba matungda Kendra asida sothri ba hiram khudimak mengkhatkani haike. Criminal activities ke atarga by criminal means by force praja bu gelga vote ka gane horab se andro kendra gi muthat pa honagi hai na andro kendra amadi Manipur kendri praja da aina wasachari Amaranda INC ki mirep Syam Kumar na criminal haibusi karino haiba khangdaba mahak masana mibu criminal amani haina mara sibasi labak thibani criminal amana Mikhal thenabagi ayaba ECI na pidi haibusi khangdabani loinana Handak Mikhal mai palaba matungda Kendra sigi oina education sector da ahen mamiyeng thamgani haiki. Kana ong criminal ba mi mata koi ki ma commission phangaba natraga criminal ma case face mi mata koi kinisa ba biate ba adu khangda bi pai hai bane ba adu koi na andro Kendra gi mai de gi di BJP se maru phangna muthal kana hai ba se ai gi ahamba step kari go have da party du bunati adu ba oi da ngangi ba meeting phatwa thabak taru meeting adu ga tongan ba koi ki andro Kendra baza singna sangal sakali develop taru makai sida koi ki anama baza tauri ba MLA na MLA fan kurang habugumba MLA na MLA fan do baza da thadar ga sina draga di kanan thadana ne Amarom nangasi lamlai Kendra ki INC ki mirep KSIS Biren ki su Mikhal ki RO SDO soromungda mirep se pisin krai Awang nompo India amatu oibigi wakal sagat naba mo laba political culture mucha naba amadi punna sakhut minana ba pandamda Northeast India Development Political Party linkat pani party asi kaktana awang nompo India da anoba yawol purapang ngamgani haina party asi ge president N Samarjina phongdokre wafam masika samthong Kendra da party asi ge ticket Mikhal thenagadoriba P Dhan Kumar gi hawa marak kangjam lekai ground pangthokiba nomagi oibe political convention da mahana phongdokhibani Mifam Aduda party ke candidate Oriba Langtabal Kendegi N Nil Kumar Wabgai Kendegi M Ranjit Amadi candidate Orbata Natana Hana MLA Oramba Sapam Kunjakesor Sarup Yaki P Dan Kumana Manipur Amadi ke Samthong Kendra Ladiba Miyam Puna Sakhut Minaba Leba ki isu sing Loisinaba Amadi Kenaba Wakalon Sing Kokhanduna Amatu Ona Punsin Naba Pandamda Midep Ona Songthorapani Mikhal da Mai Palabadi Kendra Asi Mimanaba Kendra Ama Ohenaba Pukatkani Lebaki obi isu kaya loishin madasu angamba thak saruk yagani phongdoki President N Samarjina party asi karigi damak lingkat likno pandam na kalino haibigi matang na marik sumuwa from phongdoki Northeast India Development Party as it is the only voice for all the peoples of the Northeast region. Election as karino sidista koina kogi mute khalakanda chap chaba madugi peoples in the voice represent organ thadu pangamba potuni not only the voice karamba voice khanawgi tholgo voice nataba but from the core of the heart. This is the platform for the peoples, for the state and for the region. Manipur sahi taraga manga sasan tariba Congress sarkar na Manipur gi itihas ta kaungam laroi taba thaba kaya paikhat kre haina Taramato Suba Manipur Assembly election na Semai Kendra gi Indian National Congress ki mirep oriba Kwarakpam Devendra na ngasi Semai de leba maha ki mayum da pangtho ki ba Phiral Singhar pige tharam da phongdo krai Thoram madu da District Congress Committee ama de block level ki losingma kaya saruk yaki mahan makata na Congress na paikha leba thabak singi manungda Imphal gi Assembly
segment tege apaspala thokiba Kangla degi Assam Rifle Hongan Kiba Anova Assembly Hall Saba Manipur kida nauna secretariat ki office sagatpana singma thabak kaya pangthokre masida party asigi mayok teleba miyo singna thabak amata tawdre haina maral siri BJP party miyama thaja biganu Manipur thugaina bakan na khonariba party amani Manipur kahelu hairagadi Congress ta mathangi sasan amuk kana sinabiyu karigumba mathangi sarkar BJP da pahen krabadi Manipur masjeta na kaiba soidrabani haiki Congress amasung BJP degi Manipur miyamna PN naba karigumba amata phangbang ngamloi haina Left and Democratic Front ke convener odiba CPI Manipur ge secretary Dr. M Narana phongdokre lamlai kendegi CPI gi midep ogadoriba Huirem Bimol Maitege Nongpo Kaksing da Leiba Yin Pangthokhiba Firat Singapige Thoram da Wafam Masi Mana Phongdokhibani Thoram Ajuda Party ge Election Secretary L Sotin Kumar All Manipur Nupi Marup ke President M Sakhi Susarup Yakhi Midep Odiba Huirem Bimol na Mikal da Mai Pakhalaga Sahi Manga Tumduna Leibege Thawa Muthatkani Miyam ge Thajaba Kaidongai da Mangaloi Haiki Dr. M Narana Purup Amakhaki Thabak Taba BJP na Larabagi Yapatharangi Mingdal Lupa Songa Amasum Lising Chapisana Handraga Chanjau Paiba Singi Yapatharang Paikatki State Labor Congress Government Su Mikal Maya the government ke Thabak ki Damak Sel Mayam Amalausilaga Mikal Weraga Thabak Haidokani Haina Sel Handok Pidri Asigmo Party Ani Asina Miyam the Oliba Asidagi Kananaba Left and Democratic Party Asi Party Tarna Punsilaga Semani Haiki भारत की होना अमुक संजाव पाइबगी मथक्ता तमिलने लोइबा जाति भेद खाइबगी मधु मखल की रायती निगत पतौनिंग बद तौबा संजाव पाइब कांगु की पेन भोनबा ममिंग ना प्रजा म्याम की लाइरबगी थबक तौबनी हाइबा हंदकी लुपा चंगा चपी लिसिंग चपी चना हंदबसिबु मयाम दंग न थोक्तरो लाइरब कन्नबई नामादा लाइरब पुनमक नसिदी वाई Center the NDA ge Khongbu Orabasu Lok Janshakti Party na BJP ga Manipur da chungsin naroi haina party asige youth ke National Secretary Amit na phongdokre Mikal ga mari lenina ngasi Imphal da lakiba Amit na party asina kendra ni phumanga dige tadana media thadok nama thaurang loire BJP na taga Congress ka samin nabagi wafam laitri haike NDA local issue da mas local da la ani habdi masi airlines la kadra la oidra habdi matam no program do hojikti airlines la aro ken already BJP na ka gumam ta samina ro have na khoi su kaman to localism na NDA da center samina banina shida chana da biya di habu suni hom su lai tabnina madudi matam na matang na program madu khoi su khoi gi oiba tongan ba sarkar am sem gi habi ge emda lairi Thamaiban Kendra da BJP ki mirep oliba Jotin Waikom ge Thangal Kathel da party ge office ama hangdokre thoram adu da state president Babananda General Secretary TS Biswajit N Biren Hanagi Chief Minister Radhabinoy Koijam Saruk Yakhi Jotin Waikom na ward number kunga manga da hangdo level office asina party gi mapangal hena kalan mangam lagani haiki party gi wangang loi N Biren na Congress ki khaidok khaijin gi lengak na Manipur asuk ki matik wahale haujik laiba issue sing state government na losinba tai haiki State President KSS Babanandana Manipur government na miyam bonung sida badi khudakta blockade handok halu hiram masida government na lana sandok na ba hona ribasi laibak chibani haiki CM Nagarang Prime Minister Narendra Modi na Manipur initiate ilagadi sports ki batang sila university lokopio kai ke no ka kai bang yaw almaju Manipur chief minister ni Manipur chief minister when later ni na Manipur sila mani Alaina Monda Tanzania si mana Manipur si biragadi blockade che product han romio my border labani ma Manipur le CM ni Monda loina ma power lady Monda administrative power lady Monda police force ki power lady Monda mana Manipur si biragadi ma apni blockade han romio Kairao Kendra da North East India Development Party gi Mirep Odiba TS Gopen gi political conference ama sanam sandrokta pangchokre thoram adu da party asige president N Samarjit wangang loi sapam kunjeke so saruk yakhi N Samarjit state asida sakot pade henam yang sangba afaba wakol putoktuna punna thabak toba haibasi party asige apamani haiki Kairao Kendra da BJP gi Mirep Odiba L Rameswar gi Phira Singh pigi thoram Mirep asigi yumna pangchokre thoram adu da Thongju Kendra gi MLATS Beswajit General Secretary Organization North East Azoi Zamwal amasung atai lusimo kya saruk yakhi Azoi Zamwal na Congress na lisangse na government pairakpada miyam gi kana gada ba thongsil paikati haibasi miyam na khangnare maram aduna Manipur da amukka na Congress government lakdaroi haiki
TIS Biswajana BJP ki ticket pibada sel sabagi wafam leite ticket phangba phangdabagi wafam thadok party asigi dama punna thabak taminaba tangai fade haiki tawi sasan tawi aduna afaba governance public ki oiba miyam ki oiba lair bagi oiba dolata rabai oiba aduga tungda lakadabuna aron singi oiba mauda chapat thorang paikhalle habase khangna rakadagi bharat ka congress mukta bharat ko hengadawre लाकदोब तरामथोय सुबह विधानसभा की इलेक्शन उड़ीपो केंद्र लोक जनशक्ति पार्टी की मिरेप ओगदबा नामायरपम संतोष पु ओकपगी थरम अमा मा के युम लामपेल सना कैथेल पांगथोखरे थरम अदु लोक जनशक्ति पार्टी की नेशनल जनरल सेक्रेटरी स्टेट इंचार्ज नॉर्थ ईस्ट युवा ए अमित सिंह स्टेट सेक्रेटरी ए किशोर सिंह नेशनल महिला जनरल सेक्रेटरी रुशिदा शर्मा नेशनल सेक्रेटरी लेबर सेल नॉर्थ ईस्ट इंचार्ज आसाम Manipur Joshi Sagol Siamsu Sarup Yaki Thoram Aduda Uripo Kendra the Labor Tongan Namiwe Kasu Sarup Yaki Nauya Pakang Lapa Kendra the LJP Ki Mirep Uriba Ke Manoranjan Gimiam Abami from Amakwagatel Konzeng Lekai the Labor Mahaki Yum the Pangto Kray Thoram Aduda National General Secretary K Sham Wagai Kendra the Mirep Ogadoriba M Toibasu Sarup Yaki Ke Manoranjana Nauya Pakang Lapa Kendra Asi Atai Kendra Singa Yangnabada Asuki Matik Sotari Kendra Asi Ahong Mama Puraknaba Honabatangai for the Haiki. Kasamtong Kendra the MPP Gi Mirep Oriba Paunum Kaba Mategi House Campaign Zataba Hokre Youth Front Ke President Su Oriba Paunum Kabana Landam Ashida Apaba Kunai Amasim Harabadi Apabami Hut Amakan Batangai for day Koilas Taba Dren Kara Kaksemba Kagna Leva Kimapung Eba Tabagni Haiba Yaroi Haiki. Hangang Kendra to Namulgi Mirep Ogadariba P Saratpu Party Asiga Wangang Wena Hapkre, Hangang the Leva Mahaki, Mayum the Panto Kibatorum, Amada National Vice President Mukul Roy, Senior Leaders Samarak, Topadar, Dr. A. Mazumdar, State Key President T. Robindra Sarup Yaki, Thoram Adu the Haniki, Adiksa M. Babita Amasu Hangang Block Congress Ke General Secretary Nandalal Angomsana Party the Sanglapad Taramna Oki, P. Sarasandana Mahak Haukiba Sahi Marirom BJP the Yauduna Party Asigi Damaka Tokuna Lakibani. Adubo party asigi manung da amot pamayam ama ubadagi Trinamool da yawbani Congress amasung BJP na economic blockade handok na bukhona bagi mahutta aman amabu kunaduna leire haiki Office bearer sing agi committee election campaign committee ki isile na mayam ama so ling na lai thangna na bagi damakta BJP ki candidate thangna na bagi to fight the BJP candidate to fight the Congress candidate Handaki Manipur ki Mikal Asida party amatana majority over Ngamloi Mikal Asida Trinamool na deciding factor Ojuna government Amasemada Asobo Thaudang Loguni Haina Trinamool ki National Vice President Mukul Roy na Pongdo Kray Nauria Pakang Lapa Development Committee na Sinduna Malom Tera Ka Lampata Pangto Kiba Nomagi over political conference Amada Wafam Masi Pongdo Kibani Thoram Adu the State President T. Robindro Amadi Ate Lusimo Kab Sarup Yaki Kendra Asida Mirep Ogadoriba Es Manautum the party Asida formal Wena Yaure Hana Lautoki State President T. Robindro na party asigi MLA Tarit Erami Adabu Masama Saya Kanaba Yanglaga Party Hadokuna Sanakray Leva ki Kariuma Kara Torokadra Haiduna Miyam Namakubo Tagat Lubani Miyambu Minam Laga Chakibagi Damak Handaki Mikal Asida Paratam Bimatam Ore Haiki Mukul Reina Handaki Mikal Asida Party Asigi Sabak Media Tadokani Karigumba Party Asina Power Padabadi Ban Blocket Laitabalamdam Ama Uhenbagal Wenana Afaspagi Matanga Parliamenta Pukatkani Mitop sangat leba asi tingana ba ILP sana hanaba honabada party na angamba mating pangani haiki. I as an activist of Mamata Banerjee, I can assure that we may win. You may vote for us, you may not vote for us, but our MPs will stand against the draconian armed force acts from the withdrawal from the interstate of the Manipur. If Trinamool Congress will be in power, or if we can reach as a decisive factor, definitely inner line permit will be issued to restrain the influx of the housing. Manipur University da matam sana casual contract amadi Angus staff oina level sing Supreme Court na takiba raigi matung ina equal pay equal work amadi minimum basic entry pay sana halo haduna MUA block mamang da wakam pham chakre Manipur University casual contract Angus staff association ge president M Rajendrana University asida casual contract amadi Angus sani kungamapan romlai
staff sing asi athuba matam da regular tahanna honabiu natragana taresuba pay commission ge makha da minimum basic entry pay sana hanbiu high k matam kuina dei wajar laba regulation tawa phangdaba tolo su pisak pingna phangba chahi taragi muthakta sumaina le aba mayam si jalaga koi bu minung si khara khangboina upiyu haina authority gi maike da thamjabaga loinana koi gi wajar aba chahi mayam sigi dang jibam ma phagna simbiyu haiduna koi jamjamna violence yawduna yamna pisu oiba mong thamjaba mifam haijaba tare Sahi kuntra mangarom gi leng oigada nupa ama PCTC oil pam maya da chachiba tang tarukta gyan mangduna leidambadi gi rims hospital da laikan ramlaba matungda ngasi laikidre mahak maming khangdo naba rims ki mokta thamkre miyo se fit manga insi mangarom wangi kusu ngawi masapai amuwa jacket ama lili hangama pal masugi t-shirt ama lili wakthang naba masugi khangrau asang ba ama seli haina impal police station gi osina thadro pocherol amana khangalakei matanga soda ten break ama laminasi Global Hospitals, in association with Sija Hospitals, organizes Liver Clinic at Imphal on 10th of Feb 2017, Friday from 11 a.m. onwards at Sija Hospital, Lagong, Imphal. Patients suffering with any kind of liver problem can get consultation with Dr. Sanjay Govil, Senior Consultant, HPB and Liver Transplantation, Global Hospital, Bangalore. For appointment, please call. Hello kids, hello kids, hello kids. Hello kids, very nice, beautiful, colorful, colorful, rosy, rosy, cozy, cozy, wonderful, wonderful. Hello kids, hello kids, hello kids. Second Division I League 2016-2017. Lakliba February ki tang taranitoi ing lising ani gatara tare nomaizing numiki nithil pung ama makhai taba matamda Kuman Lampak Main Stadium da Neroka FC amadi Hindustan FC ga sanajaragani entry fee lagzaroi bigyam namiyeng tabiyu amasung Neroka FC bu support tabiyu Pain relief ointment, Hong Nava, Oak Sipa, Tang Sipa, Puna, missing with a Sinavayarba, Lipsa, Puna Putuk Saba, Oza. Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean, and healthy water. Break it tungda tongan ba pausing makatana pizari PMGSY gi makada Imphal Dimapur lambi ge khongam pat awang lakai degi phaidinga fabu gi kilometer 3 lom sang lambi asi quality maintain tawde hari lambi asi lisingni taraga manga gi awas ke tang kunga mapan degi semba horakibani semalo singada ba matam na mamang sahi ke lisingni ta tro ki august ke tang kunga nipan ni hari kilometer 3 lom sang lambi asi quality control tawde haina lamdam adom gi miyam na penanta batana tana lambi asisu kilometer mangarom degi hena kolas thabalo sindana thamle kolas thabalo khaba mafam singa napi hawala pathengnare lamdam adom ge prajasuna phongdorop ge matung ina lambi asi el tarpan sing kobamioi amana contractor oibani hari lambi quality control tawdaba sigi matang da tarpan masaga january ge tang kun mali da wari sana krai wari sana ba adu da contractor ni haiba tarpan hariba mioi asina mathangi nimitegi lambi asi miyam na pama mawongda semlage haina thajaba piram laga mafam aju da thabak suram ba mioi singaw na khola phawba sido laga mangkre haire thawong asida lamdam adumge paja singna penadle mailena basna semalo shinjaba lambi asige bil pithok pidana ba honabiyo lambi asidi atuba matamda sembalo shinbiyo haina phongdorakte Kanglaipak Lona Silon apun ba marupki tara mga subamapok kumon tharam Manipur Press Club ta pangchokre tharam aduda environmentalist Dr. K.S. Samungaw Noha Kolgi Vice President L. Sasikumar Ima Kolgi President Irengom Keso amasung Lup Asige President IC Asem Sarup Yaki Manipur People's Army ki kontra suba mapo kumon tharam Manipur gi manung amadi mapalda paksana pangchokre hari Lup Asige Department of Publicity Director M. Sakhen gi Serol Amana Paramasi MP ge General Headquarter Central Headquarter Battalion Singh Party gi Unit Singh dasu miyam godena na pangchoki
GISQ da pangthoba tharamda MPA ge Chief of Army Staff NG Pamhaiba UNLF ki Standing Committee amadi MSC ge Chairman KS Pambai saruk yakhi Central Headquarter the party usigi ISRD ge Secretary KSIS Yoheba Health ki Secretary O Singkai Ngandi Political amasung Military Academy ge Principal Y Puyaning Department of Minorities Affairs ke Director Tongan Department Singh Staff Officer Singh Party Member Ramadi Lami Singh na pangthoki MPA ge sama Maudraham Sani Maudraham de Suba Battalion da pangthoki bataramda UNLF ke General Secretary Y Yamaso Family Welfare Secretary S Tamphazauna Tharmapu Oiduna pangthoki Sani Nipuga Matu Suba Battalion pangthoki bataramda Department of Minorities Affairs ke Secretary CI Stanil Secretary Organization M Sabuna Lami Singh na pangthok minaki Tharamasi pangthokpada wakalon pangal amadi selgi mateng panglakpa khudingmapu UNLF amadi MPA na thagatpa phongdokle Thasikatang Marida Lamlai Police Station gi manu sanba nongpok kaksing laiba kaksing tamam ombi thoi sahi taraga mapan mapuroi ba kaksing tabam syama misi gi matang siam kiba je sina thoi gi misi asi nupa mayong gi miyo singna ot nairaba matung da hat pani haduna ngasi Manipur Press Club ta pangthopa pamusing unaba amada misi asi gi matang siam kiba je asi gi convener Saram saya debi na phongdokre mahana makhata na phongdokhibada thoi luhongba sahi ama fare mahana hingi matamda mapamna laktuna mahaki awong awun tambiro na trabadi nupa mayum na mahakpu otpan naiba tawre haina phongdopalai maram aduna athuba matamda manila nabo authority na misi asida senriba miyo sing ain go eba charak pigadabani na trabadi JFC na makhal makha kayagi khongjang sangsilagani haiki Koiba thadokse mathanda si haibase thajaba gi wangbuda leire thajaba gi wangbuda leire banina hoji magi dead body longthadri basi nupi mayum gida sinabiyu aduga mamam chabu jail da thambiyu Wangkai angom lekai de leiba Women Social Welfare Office ke nangna saba mera sang amangasi stanga kre Association National Sinna pangtu batharmaduda All Manipur Bar Association Secretary B Supriya Association ke President A Ibotombi World United Youth Club ke President RK Gokul Sandra Nongpok Lengak Apun Manupi Lup ke President Y Mema Lema Susaruk Yake Association ke Lusingba El Santina Pongdolak pada sangdan asi Association na miyang galwena na sabani Afaba kunai ama laihanaba amadi nisage mayokta association angama thakat thabak laukhatli haiki Namit mangani suma satagada batalamatu Suba Festival of Visual Narratives and Performing Art in Manipur lagliba February ga tang taraga ni thoi digi pangtholagani haina theater center Manipur ge president naba wale panangasi singjamai de level center asiko office ta pangthopa pamusing unabada phongdokrai theater center ge general secretary KS Ranbi yana pangthokibat pamusing unaba aduda naba wale panamakata na haikibada Lambda Masigi Mushilaknaba art form sing Yokanaba Honabada Center Asina Sauna Todang Lauduna Lakli, Hawa Marak Angom Lekai, Pralapa Mantata Satagadaba Festival Ashita Ladik Tiba, Kongjom Parba, Moirang Sai, Pena, Tamsak Amadi, Kubak Ishina Singba Sing Utkani Haiki. Hairo Kendata NCP gi Midap Wagadariba and Detian Ginomagi Oba Political Conference Tama Hairo Part 3 the Labor Midap Asigi Yumda Pangtokre, Tauramadu the National Spokesperson Su Odiba National Secretary Northeast Insas Narendra Burma, State President S. Ibohanbi, Vice President Y. Iboyama Susaruk Yaki. Oinam Kendata BJP gi Midap Wagadariba El Radha Kisur gi Pirat Singapiki Taramasi Pangtokre, Taram Adu the MLA T.S. Beswazid, Kaino Grand Pansai ki Pradhan W. Homeso, Election Working Committee ge Mihu Singusaruk Yaki. Thanga candidate Namur Congress ki Midap Wagadariba T. Robindro Ginomagi Oba Political Conference Ama Karen Fabi Public Rana Pangtokre, Taram Adu the West Bengal to Namur Congress ki General Secretary Kumar Banerjee, Observer S. Tapodar, State Vice President Inau Sasusaruk Yaki. Bishnupur District ki SP Oramba Zogesh Sandra Haubam Atopa District Transfer Tokiba Yanindaba Fondokna Thanga Kendegi Manu Sanba Karian Fabi Community Holda Wakami from Satakre. Zogesh Sandra Natialba Matam Khara Asida District Asida SP Orapada Law and Order Gipiam Awan Bapuratuna Miam Tanguretana Laiba Ngamki. Mahapur District Asida Adumak Thambiyo Hairi. Thaubal Sabal Tomada Laiba Thaubal Ningthau
Ibudogi Nauna Saba Luerabas Laisang Tauba Municipal Council Gate Chairperson T.I. Shamona Sangakre Thoram Aduda Lai Committee Ge President Nong Chongbam Tompona Laisang Asibu Sagat Pada Asabumating Pangbikiba Kudimapu Tagat Pafungdoki. UN Secretary by Economic Blockade Sinamaram Ojana Petroleum Product Yauna Dakar Bapolam Sing Pangandriba Asigi Matang the Ain U ever Miyang Power Tanglak Dakar Bapolam Sing Panganga Bani Harabaso Housing Power Ningtina Miyam the Pangan Mangamdri. Hausi Makata ang sige sana bagi pau lobisi. Nga sige sana bagi pau da Tamenglong sa tari bahan ba Rose Riamay Knockout Football Trophy yung sana kiba mesta Taubam FC na Rangkul Park Tubu Gol anis no da mighty ba pikray anis ba mesta Awang Kum Football Club na Longmay FC bu gol amas no da mighty ba pikray inaw amasung MD Toybi Northeast Indian Powerlifting Association Vice President amasung advisor oina matang sitna kalaklay Social Educational Athletic Club Sewa Nasong Sinula Club Asik Ramda Satari Ani Super State Level Junior Boys Volleyball Tournament ki ngasistana ki bahanba Mesta Sewa Nasong na SDC Samurabo set ahum ama Ani Suba Mesta SUWC na DYWC bu set ahum sinoda amadi ACTL na YBS bu set ahum sinoda maitiba pikray makata na ngasigi sana bagi pau mboyan tajamdegi pangbigani Manipur ge Eastern Sporting Union Wangkhaina Alapura Club Haryana bu maithiba piduna sathariba Indian Women's League ki semi-final sangkhre tha asigi tang 12 gi nungtil pung 3 da sanagadoriba ani suba semi-final match da ngasi maithiba team asiga sanaragani All India Football Federation na Bharat Nupi Football Masana hena sakolhana ba madi India gi akan nupi gi team semna bagi pandamda ahanba oina Indian Women League preliminary round pangthokhraba matungda mamang thagi tang kunipal gi team tarukna saruk yaduna Dr Ambedkar Stadium Delhi da chathariba league asigi final round gi ngasi sanakiba aroiba league round match da Manipur gi Eastern Sporting Union Wangkhaina Alapura Football Club Haryana bu goal amas sinoda maitiba piduna semi final sangkhibani Eastern Sporting Union Wangkhai gi maipap gi goal Kamalana match ki ani suba minute sanki Sathariba league asida team taruna match manga sanaba loikibada Rising Student Club Odisha amadi Manipur gi Eastern Sporting Union na point taranithoi phangbadagi goal difference da Odisha na taratret Manipur na taramathoi phangbadagi RSC Odisha na ahanba Eastern Sporting Union Wangkhaina ni suba Alakpura Football Club Haryana na point nipal phangduna ahum suba amadi FC Pune City Maharashtra na point taret phangduna mari suba position taki Tha asigi tang 12 gi ayuk pung 12 tabada sanagadoriba ahanba semi final match da RSC Odisha amadi FC Pune City ga sanagani Manga Suba 2020 Manipur Veteran Cricket Tournament ki ngasi sanakiba match da Napsa Khai Imphal na KSC Nambulen bu maithiba pikre Manipur Veteran Cricket Association sinduna Oriental College amadi Model Higher Secondary School ground da mamang thagi tang kuntarete gi team tarana group ani thokna khairukuna chathariba Manga Suba 2020 Manipur Veteran Cricket Tournament ki ngasi sanakiba match da Napsa Khai Imphal na KSC Nambulen bu wicket tareta maithiba pikhibani KSC Lambule na toss ngamtuna ahanba batting tobada apiba over kunda wicket taret turaga run samaga sumna ani lokhi masigi pakhumda ani suba batting tokiba Napsa Khai Imphal na over tara taruka ball manga da wicket ahum khak turaga apiba target adu yoduna match asi mai pakhibani ngasi sanakiba match asida Napsa Khai Imphal gi sanaroi Somarendra na out oidana run nifuni thoi loduna man of the match takre Sathariba tournament asigi hayeng ground asida Cyclone thangbai banamadi Sajing Cricket Club ka sanagani WFC Singamai Waikhom Lekai na sinduna YSC ground da tha sigi tang manga dagi team tara tarukna group mari thokna khairukuna Sathariba ahanba Marina Spring Cup 7 Asset Football Tournament ki ngasi sanakiba ahanba match da Prince FC Khuraina ISN FC Hauribi bu goal taruk amada maithiba pikre Prince FC Khurai gi mai papi goal singadu singkhaina match ki taratare suba made ni phu suba minute goal ani Somo Kantana match ki kunthra mari suba made kunthra tare suba minute goal ani sankhi atopa goal ani eduna James amadi Eris na match ki taramapal suba made ni phu mathoi suba minute chanduna match asi mai pakhibani
मैच असिदा माइथिखिबा SNFC हाउरिबिगी अमतंगारबा गोल अदु अपिकना मैच की तरहम सुबह मिनिट सनखी मैच असिदा SNFC हाउरिबिगी सानरोय अपिकता सेंटर रेफरीना अनस्पोर्टिंग बिहेवियर गिदमक येलो कार्ड उठखी टूर्नामेंट असिगी अनिसुबा मैच की सानखिबदा YUC मैजराउना प्रशांचित FC खोंगनांग फैदिकपिबु गोल अमा सिनोदा माइथिबा पिख्रे YUC मैजराउगी माइपापुगी गोल अदु नाउबना मैच की 29 सुबह मिनिट सनखिबनी मैच असिदसु प्रशांचित FC खोंगनांग फैदिकपिगी सानरोय मिलंदा सेंटर रेफरीना अनस्पोर्टिंग बिहेवियर गिदमक येलो कार्ड उठखी सथरिबा टूर्नामेंट असिगी हयेंग सेलचांस सेकोन अमदी WAC सिंगमैगा सानगनी अहम सुबह इमा पांथोपी ट्रॉफी मेंस ओपन 5 एसेट फुटबॉल टूर्नामेंट की फाइनल दा CCFC खेत्री अमदी किंग FC हैंगांगा सानरगनी कोंगबा यूथ ऑर्गेनाइजेशन सिंधुना ऑर्गेनाइजेशन सिगी ग्राउंड दा ममंग थागी तांग कुनिथोइदगी टीम कुनमरीना ग्रुप निपाल थोकना खाइदुतुना चथरिबा अहम सुबह इमा पांथोपी ट्रॉफी मेंस ओपन 5 एसेट फुटबॉल टूर्नामेंट की ngasi sanakhiba ahanba semi-final match da CCFC Khetrina KYO Kongbu penalty da goal ama sinoda maiti piduna final sangkhibani team manimangna apiba matamda goal amata sanaba ngamdabadagi kicks from penalty magna decide tobada CCFC Khetrina KYO Kongbu maiti pikhi kick from penalty magda sankhiba Khetrigi maipapugi goal adu Rosanna sankhi टूर्नामेंट असिगी अनिसुबा सेमीफाइनल मैच की सानखिबदा किंग FC हैंगांगना YOC नारुपु पेनाल्टी दा गोल अनि सिनोदा माइथिबु बिदुना फाइनल संख्रे किंग FC हैंगांगी माइपापुई गोल अनि दु सूरज अमदी सुभाषना सनखी सथरिबा टूर्नामेंट असिगी अरोइबा मैच था सिगी तांग 12 दा CCFC खेत्री अमदी किंग FC हैंगांगा सानरगनी SDC Thobalna MIB Garibu Maitiba Piduna Taramapal Super Star 11 Open Devola Memorial Tennis Ball Cricket Tournament ki champion oikre Blooming Athletics and Sports Union Basu Khangapungna Sinduna Mamang Thagi Tang Tara Tokdigi Tim Tara Torung Saruk Yaduna Khangabok Basu Ground Satarakiba Taramapal Super Star 11 Open Devola Memorial Tennis Ball Cricket Tournament ngasi loisin kre Satarakiba tournament asigi ngasi aroibanu miki sanakiba match da SDC Thobalna MIB Garibu wicket tarukta maitiba piduna champion oikre MIB Garina toss ngamduna ahanba batting tobada apiba over kunda wicket loina turaga run humpu mari khak loki masigi pakhumda ani suba batting tokiba SDC Thobalna over taramari ga ball anida wicket mari khak turaga apiba target adu yauduna match asi mai pakhibani ngasi sanakiba match asida SDC Thobal gi sanaroi Bisorjitna man of the match takre man of the series na Titan Khengman gi sanaroi KS Rajuna takhi लोचमगी थोरमदा खंगाबोक पार्ट 1 ग्राम पंचायत की प्रधान KS राजमोहन मॉडर्न कॉलेज इंफाल की एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर एल इबुंगहल थोबाल कॉलेज की एसोसिएट प्रोफेसर KS जुगिंद्र मदी रिम्स की डॉक्टर एल सोमेन कुमार ना थोरमपु सिंह ओइखी सथरखिबा टूर्नामेंट असिदा विनर ओरबा टीम अमदी रनर्स अप तारबा टीम सिंगदा थोरमपु सिंह मना मथुम सिंह खुसिनखी थागसरी बयाई मखाता नंगसिगा आई ngasa gi paw amuk phambigani ngasi gi oikhiba ai ngasa gi pawda ICAR lamphel party gi pirakpa paw gi matung ina ngasi gi khwaidagi sakhiba degree celsius 15.2 khwaidagi ingba degree celsius 3.8 nuksita yawba ising manil gi sang ayukta sada marfu 8 Nungtilda sada kuntra oiki ngasi nong chukide maru paw amukana Manipur ge pazam yamna communal oba rasanti pamde haibusi laliba mikhalasina ullagani haina se minister okam ibobina phongdokre Political party kudimag na yellow binata ba mitopta vote lepag ayaba piba yaroy haina JCILPS na phongdokre amasung miyam na asugwari ngai matamda mikhal toba maram sadi haiduna ifsa amadi atai lup marina mikhal boycott tawbaga loinana vote hadagada ba nimita protest tawbudori ngasigidi ISTV na pijaba paw matang asal loizare miyang tabdi bukuna makpo amuk kahanna kurumzari